L'Indo Porcello L'Indo Porcello oggi si fa bello È tutto pulito, tutto profumato Gnom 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 L'Indo Porcello mangia la torta al cioccolato L'Indo Porcello fa un bel disegno colorato Splish, splash, splash L'Indo Porcello con la sabbia fa un castello tutto dorato Et voilà Splash L'Indo Porcello con la bicicletta nel fango si è lanciato Oi, oi, oi L'Indo Porcello è tutto sporco, tutto inzaccherato Ti corsa L'Indo Porcello a fare il bagno nel mastello L'Indo Porcello è di nuovo tutto bello, tutto pulito, tutto profumato E ora giochiamo! Finito